Kwrak salo Agriculture Department ni officers rokno logio twiwi Poddobil tei Ramchandra Ghat ni dal bidal thaino berai naikha MLA Ranjit Debbarma. A salo bini logio tongkha Agriculture Department ni officers rok. Loi bai se naithok kar gari parking khaima khe chwng painani chini borok jate subida wngnai mote. A salo kok sana thangwi MLA Ranjit Debbarma saka, Khowai lahar kotor wngnani thangwi tongo, aboni bagwino Rajakhor Agulini hai khe naithothok khlai market shed swnamnani bagwi naharjakha saktharmung hwnwi. A salo Belphang Sonkhola Belchorao market shed swnamjaknani bagwi berai naikha. Abo hai kheno a salo Khowai Podmobil amchaio Haping Farmer Club no rwjakha 9 lakh rang swbaiwi mai ranani machine tei mai narwkmani machine. A salo MLA Ranjit Debbarmani logio tongkha agriculture ni tei kubun officers rok. Tini Poddobil RD block ni bisingo khopjak chini Superintendent of Agriculture Department ni office ni bwkhaktwi khai tini oro Haping Farmer Club no chwng manwi rinani thang tongo. Twrwk twrwk khai tabukni kwtal technology bai kami amchaio bo chini jara hukbar khainai rokno chwng kaham hukbar khairinani bagwi o manwi rok tini oro rijagwi tongo. Oro 9.5 lokho taka government free rikha, hwnkhe borok Haping Farmer Club borok 50,000 taka rikha. Mo chini borom gwnang oroni SA wngkha Superintendent Chandan Babu bini twi dulma baino omo wngkha. Tai bishes koira chini hasteni hukbar montri Ratan Lal Nath bini bo chaitokma bai ebong bo Poddobil block no alada babe khe naimani bagwino chwng tini chini o kwtal technology ni manwi rokno chini Poddobil block ni kaisa farmer club ni thani yapharwi mankha. Belai kheno tongthogo omtwi khaino chini kami amchai bo twrwk twrwk khai tabukni o jugo chwng kwtal technology bai khaiwi chini kami amchai bo hukbar khai manthun, teibo chini borok rok hukbar khlaiwi teibo khatungthun, omo chwng naio. Omo simiya tini chini oro officer phaijak, o je chwng chini Superintendent office kwtal khainani bagwi chwng jaga naikha oro kwbangma, hwnkhe kai obo bo khainai. Omo simiya tei kaisa Ampura o tabukni simi swtwi tai nini hasingni oro gura khainai processing ni nok bo tini chwng thangwi officer rok thangwi sulaikha, abo dakti no wngnai. Kha khlaio chini Ramchandra Ghat o Poddobil block ni under o twrwk twrwk khaiwi hukbar ni je samung rok khalainani manwi rok no romwi office rok no romwi bebak no twrwk twrwk khai khlaijagwi tongo. Thinango bo chwng teibo kaham khlainani bagwi Poddobil block no ebong Ramchandra Ghat area no chwngsacha khlainani bagwi chini saktarmani choyawi no tongnai. Kha khlaio omtwi khaiwi chini state ni chubachu tai chini o Poddobil block ni SA office ni chaitokma bai chwng thinango teibo kaham omtwi manwi rok rimanthun. Agi bo chwng kwbangma farmer bin oro SA phaimani yagulo chwng rikha ebong thinango chwng teibo kaham manwi rimanani kha khlaio. Ang kha khlaio hukbar kha romwi norok khlaidi ebong sorkarni chubachu joto hukbar khainai no rinani bagwi chwng chaitogwi tongo. Khowai simi Biplomni kokthum chini khorang.